Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ырӑ та савӑк ир сунатпӑр сире хаклӑ та юратнӑ кураканӑмӑрсем. Ырӑ ир пултӑр сире пурне те, юлташсем, хаклӑ куракансем. Чӑнах та сире ҫак ҫуллахи кун ман шутпа нумай кӑмӑл, лайӑх кӑмӑл илсе килмелле ҫапла Элиме? Паллах, ҫанталӑкӗ паян пӗрре те ҫуллахи пек туйӑнмасть. Ҫапах та эпир шанатпӑр, сирӗн юратнӑ кураканӑмӑрсем чунра ӑшӑ туйӑмсем хуҫаланасса. Мӗнех, ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта сирӗнпе пӗрле Дмитрий Верьялов тата Ольга Элиме яланхи пекех. Ҫапла ҫулла ытарайми тапхӑр тем тесен те ҫулла халь пирӗн ҫапла вӗт-ха. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑк, йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑк урамра тӑрать пулин те чунра пурпӗрех сар хӗвел пӑхать. Ҫуллахи кунсемпе киленес тетпӗр эпир. Ҫулталӑкӗпех ӗҫлетпӗр-ӗҫлетпӗр те тӑрмашатпӑр та ҫулла вара отпуск илме тӑрӑшатпӑр. Чӑнах та ҫулла пурте отпуска кайса килме тӑрӑшаҫҫӗ, отпуска вара пурте тӗрлӗрен ирттереҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем вара ют ҫӗршывсене кайма тӑрӑшаҫҫӗ, хӑш-пӗрисем хуларан тухса каяс тесе яла е дачӑна кайма тӑрӑшаҫҫӗ, теприсем вара килтех ирттереҫҫӗ отпуска. Элмес мӗнле ирттерме шутладӑн хӑвӑн отпускна? Ой, Дима, ман отпуск кӑҫалхи ҫулла ниепле те пулмасть, мӗншӗн тесессӗн эпӗ нумай пулмасть кӑна канса килтӗм. Астӑватӑн пулӗ, пӗчченех ир пулсан кӑларӑма ертсе пытӑн эсӗ ҫак тапхӑрта. Ҫапла пулчӗ чӑнах та. Отпуск пирки ҫӑмӑр пулсан, хаклӑ куракансем, тата эсир хӑвӑра ҫакӑн пек ыйту паратӑр пулсан, мӗншӗн паян Элимепе Дима иккӗн лараҫҫӗ тесе эпир те чӑнах та ир пулсан кӑларӑм пӗчӗк отпуска кайса килет тесе калама та пулать ҫапла-и? Ҫапла паян ку тапхӑрта, эппин ку сезонта юлашки пирӗн кӑларӑм тесе каласан та йӑнӑш пулмӗ. Сирӗнпеле эпир паллах ӗнтӗ тӳрӗ эфирта тепӗр уйӑхран ҫурла уйӑхӗнче эпир паллах ӗнтӗ тӗл пулӑпӑр. Ҫавӑнпа та эсир пирӗнпе пӗрле паян вӑранасса шансах тӑратпӑр. Дима, эсӗ ыйтрӑн-ха манран отпуск пулать тесе. Ман пӗрре те пулмасть ҫуллахи тапхӑрта эпир канмастӑп. Ир пулсан кӑларӑм отпуска каять пулин те тӑван радиора ӗҫлеме тивет манӑн. Эсӗ вара мӗн тӑватӑн? Эсӗ канатӑн пулӗ-ха. Эп канмастӑп. Ҫулла канма хӑнӑхман эпӗ, анчах та пирӗн пӗлес килет. Хак куракансем, пире куракансен хушшинче камсем нумайрах, кам ҫулла ют ҫӗршыва каять, кам отпуска ялта ирттерет, ҫакна ыйтса пӗлес килет пирӗн сиртен. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра пур пӗчӗк ыйтӑм ҫав ыйтӑма кӗрсе сасӑлама пултаратӑр эсир. Тата ҫавӑнтах саламсем ҫырса ӗлкӗрмелле, мӗншӗн тесен паян юлашки кӑларӑм пирӗн отпуск умӗн ҫавӑнпа та пурне те саламласа ӗлкӗрмелле. Ҫапла унсӑр пуҫне канмалли кунсем те ҫывхараҫҫӗ. Паян эрнекун пулнӑ май чылайӑшӗ, тен, паян е ыран тепӗр кун пӗр-пӗр чаплӑ уяв кӗрекинче савӑнӗ юратнӑ тӑванӗсемпе пӗрле. Эппин, саламлама пултарӑр, ӗлкӗрӗр тесе калатпӑр, сиртен саламсем кӗтетпӗр тейпӗр. Халӗ ӗнтӗ вӑранса ҫитер пулин те урамри ҫанталӑка пӑхмасӑрах савӑк та хаваслӑ туйӑмпа вӑранатпӑр туссем, ырӑ ир пултӑр пурне те. хутченех пурне те ырӑ ир сунатпӑр хаклӑ куракансем. Паян эпир сирӗнпеле отпуск пирки сӑмах пуҫартӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫуллахи тапхӑрта чылайӑшӗ шӑпах отпуска каять те. Отпуска кайнисене саламлатпӑр. Ҫак самантра тен эсир шӑпах та канатӑр, отпуск сирӗн пуҫланнӑ, пырать е иртсе кайнӑ. Каласа кӑтартӑр пире кун пирки ӑҫта эсир ирттерме палӑртатӑр е ирттернӗ отпуска е ҫитес вӑхӑтра ирттерес шухӑшлӑ. Хӑшӗ-пӗрисем яла каяҫҫӗ. Хулара пурӑнакансем ытларах чухне эпир ялта ӳснӗскерсем, паллах ӗнтӗ, тӑван яла кайса канатпӑр. Ҫапла вӗт-ха, ялта мӗнле канма кӑмӑллатӑн, Дима? Эпӗ чӑнах та яла кайни пирки хуларан тухса тарас килет хӑш-пӗр чухне ҫулла 30 градус шӑрӑх чухне. Ялта яла кайсан вара ӗнтӗ пахчара ӗҫлеме тӳрӗ килет тата вӑрмана, пулла кайса килме, ҫырла, кӑмпа пуҫтарма, ялти пурнӑҫпа туллин ҫакӑн пек сывлама тӑрӑшатпӑр вара. Ҫапла чунпа канма, лӑпланма, кулленхи шӑв-шавран пытанма хулара пурӑнакансем ытларах чухне тӑван яла ҫула тухаҫҫӗ те е дача пуррисем дачӑра ирттереҫҫӗ вӑхӑта. Унта ӗнтӗ вӑрмана кайма пулать, уҫӑ сывлӑш, таса тавралӑх, ҫут ҫанталӑк пире яланах илӗртет. Ачалӑх ҫулӗсем иртнӗ-ҫке пирӗн тӑван ялта. Килетӗн те яла тӳрех ачалӑх куҫ умне тухса тӑрать. Мӗн чухлӗ кунӗпе эпир ачасемпе урамра вылянӑ ҫапла кулнӑ, чупнӑ, вӑрмана ҫӳренӗ, кӑмпа, ҫырла пуҫтарма. Эсӗ пулла ҫӳреме юрататӑн эппин? Юрататӑп, анчах та ман тӑрсан-тӑрсан ҫамрӑк тӑтӑшах ҫӳреме ҫӳрейместӗп эпӗ пулла. Май килмест. Ӗҫ нумай тесе калама та пулать ӗреме. Ҫапла ҫуллахи вӑхӑтра пултарулӑхра тӑрӑшакансем пирӗн пеккисем ӗнтӗ. Пултарулӑхра тӑрӑшакансем, халӑха савӑнтарас текенсем, паллах ӗнтӗ ҫуллахи тапхӑрта. Пирӗн ӗҫ тапхӑрӗ. Ӗҫлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та, тен, кам та пулин сиртен те хисеплӗ куракансем ӗҫлет ҫуллахи тапхӑрта ан кулянӑр тесе калассӑмӑр килет. Эппин, ҫуллахи тапхӑрта... Хӗлле канатпӑр. Аха, Эппин, пурте хӗлле канса канатпӑр. пӗтереҫҫӗ те эсир кайран пурне те ӑмсанмалӑх канса килетӗр те ӑҫта та пулин ҫул ҫӳреве тухса каятӑр е ют тӑрӑхалла, ют ҫӗршывалла кайса канма пултаратӑр та. Мӗн аван. Хаклӑ куракансем, аса илтеретпӗр, пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра пӗчӗк ыйтӑм пур. Ҫав ыйтӑмра сирӗн сасӑламалла. Эсир отпуска ҫулла мӗнле ирттерсе ярас тетӗр? Ҫакӑн пек ыйту, темиҫе хурав. Ҫав сирӗн хуравшӑн эсир сасӑлӑр. Эпир вара кӑштӑрсан ҫак ыйтӑвӑн ҫак ыйтӑва эпир каласа паратпӑр тӳрӗ эфирта. Пире куракансен хушшинче кам нумайрах? Хӑшӗсем тӑван ялта пулӑп тесе акӑ сасӑлаҫҫӗ, хӑшӗ-пӗрисем вара тинӗс хӗрринче канатӑп теҫҫӗ, теприсем вара пӗлместӗп тесе сасӑлаҫҫӗ, ыттисем вара эпӗ ҫулла канмастӑп тесе сасӑланӑ, эп те ҫак хуравшӑн сасӑларӑм ӗнтӗ. Чӑнах та ҫапла, туссем, ыйтӑма хутшӑнма васкӑр пурне те эпир хаваслӑ, савӑнӑҫлӑ ир сунатпӑр паянхи кун сирӗн пӗтӗм енчен лайӑх иртсе кайтӑр, урамри ҫанталӑка пӑхмасӑрах. Вӑранатпӑр, черетлӗ илемлӗ юрӑпа киленетпӗр. Хумханатӑп тинӗс пек ялан, эп сана асилсен. Йӑл кулса таҫта та ҫухалан, тӗлӗкре каҫсерен. Эсӗ чӗн кӑна ит килӗ, чӑн сӑмахӑм ҫирӗп, тӑвӑл витӗр сан пата ах ҫитӗп эсӗ. Чӗн кӑна ит килӗ, чӑн сӑмахӑм ҫирӗп, тӑвӑл витӗр сан пата ах ҫитӗп. Ан ҫӳре, пикеҫӗм, айккинче, ан кӗттер вӗҫӗме. Юратусӑр пурнӑҫ ҫук иккен, кирлӗ вӑл кашнине. Эсӗ чӗн кӑна ит килӗ, чӑн сӑмахӑм ҫирӗп, тӑвӑл витӗр сан пата ак ҫитӗп эсӗ. Чӗн кӑна ит килӗ, чӑн сӑмахӑм ҫирӗп, тӑвӑл витӗр сан пата ак ҫитӗп. Башкортостан, Москва! No, no, no. Эсӗ чӗн кӑна ик киле, чӑн сӑмахӑм ҫирӗп, тӑвӑл витӗр сан пата ак ҫитӗп. Эсӗ чӗн кӑна ик киле, чӑн сӑмахӑм ҫирӗп, тӑвӑл витӗр сан пата ак ҫитӗп. Шупашкар! Эпӗ чӗн кӑна ик киле, чӑн сӑмахӑм ҫирӗп, тӑвӑл витӗр сан пата ак ҫитӗп. Эсӗ чӗн кӑна ик киле, чӑн сӑмахӑм ҫирӗп, тӑвӑл витӗр сан пата ак ҫитӗп. Пирӗн ирхи хӗрӳллӗ салам та сирӗн пата ҫитессе шанатпӑр. Хаклӑ юратнӑ ҫыннӑмӑрсем пурне те ырӑ ир сунатпӑр. Паян эпир отпуск пирки калаҫатпӑр. Халӗ ӗнтӗ кирек мӗнле вырӑнта та ҫав тери лайӑх канма пулать. Хулара та, ялта та, пирӗн тӑван тӑрӑхра та мӗнле кӑна кану йӗркелеме пулмасть ҫапла вӗт-ха. Ялта пурӑнакансем ытларах чухне ӗнтӗ хулана килес теҫҫӗ канма. Халӗ пирӗн хулара та мӗн чухлӗ илемлӗ вырӑн, паллӑ вырӑн, мӗн чухлӗ парк, вӑрман, кану вырӑнӗсем ачасемшӗн чӑн-чӑн савӑнӑҫ ман шутпа. Хулара пурӑнакансем вара уйрӑмах урӑхларах яла. Хуларан тарасшӑн. Ялта пурӑнакансем вара хулана чӑнах та килсех тӑраҫҫӗ, канма, канма кунсене ирттерме. Тата уяв кунӗсенче ак халӗ калӑпӑр республика кунӗ иртсе кайрӗ, мӗнле чаплӑ уяв пулчӗ. Ҫитес вӑхӑтра тата пирӗн Шупашкар уявӗ пулать. Халех мар ӗнтӗ, кӑштӑрсан тейӗпӗр. Питӗ чаплӑ уяв, 550 ҫул тултарать кӑҫал пирӗн юратнӑ Шупашкар. Ҫавӑнпа та ҫак уява хулара хатӗрленеҫҫӗ хӗрӳллӗ. Хӗрсе кайсах. Эсир те ҫак уявсене ҫитсе килессе шанатпӑр. Ача чухне вара астӑватӑп, эпир ялта пурӑнакансем, сан та ҫаплах пулни пӗлместӗп. Питӗ-питӗ хулана килес килетчӗ манӑн. Эпӗ ҫуллахи каникул ҫитессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтсе пурӑнаттӑм. Мана анне калатчӗ, лайӑх вӗренетӗн пулсассӑн, хулана кайса яратӑп сана, пӗр икернелӗх пурӑнма тетчӗ. Эс вара хулана килни? Эпӗ килнӗ. Ун пек нумаях мар ӗнтӗ сан пекех. Эпӗ мӗншӗн тесен аванах вӗренмен. Эсӗ аван вӗреннӗ, ҫавӑнпа сана тӑтӑшах хулана илсе килсе ҫӳренӗ. Ҫук ӗнтӗ катлакатӑп. Килсех ҫӳренӗ, чӑнах та ҫакӑн пек хӑш-пӗр япаласене лайӑх тунӑшӑн Шупашкара уявсене ҫавӑн пекех килсе ҫӳресе пӑхнӑ эпӗ те. Нумай ҫӗннипе паллашнӑ, хамӑр пурнӑҫа илемлӗ самантсемпе пуянлатнӑ чӑнах та. Халӗ ӗнтӗ ачасем ытларах лагерьсенче канаҫҫӗ. Ҫапла эпӗ пӗрре те лагерьте пулса курман, акӑ калӑпӑр. Эсӗ пулса курнӑ пулӗ-ха? Эп пӗрре пулса курнӑ, пӗрре канса курнӑ эпӗ. Ҫапла чылай ашшӗ-амӑшӗ ачине лагере ӑсатать е тӑван яла асаттепе асанне, кукамайпа кукаҫи патне кайса ярать те. Санӑн ачасем те ҫуллахи вӑхӑтра канаҫҫӗ пулӗ-ха ялта уйрӑмах ҫапла-и? Канаҫҫӗ, канаҫҫӗ. Ялта халех ярса пӑхман-ха эпир вӗсене, анчах та кӑҫал ҫулла... Хӑвӑрпа пӗрле хальлӗхе ҫӳреҫҫӗ. Хамӑрпа пӗрле, анчах та кӑҫал ҫулла аслине ӑсатса ярса пӑхасшӑн-ха. Питӗ аван, питӗ аван. Чӑнах та, ку вӑл ман шутпа кирек мӗнле ачашӑн та питӗ лайӑх самант, мӗншӗн тесен ача хулари кӑштах пурнӑҫран айккинелле пӑрӑнса ялти пурнӑҫпа ҫывӑхрах паллашать. Ҫапла ялти ачасем вара паллах хулари пурнӑҫпа паллашаҫҫӗ ҫакӑнта пурӑнма хӑш-пӗр самантсем пирки пӗлме пултараҫҫӗ те ҫӗннипе паллашаҫҫӗ те. Хаклӑ куракансем тепӗр хут аса илтеретпӗр сире. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн сирӗн валли уҫӑ. Ҫав ушкӑна кӗрсе мӗнле те пулин саламсем ҫырса хӑварма мансан каяр тӑвансем валли, ҫывӑх ҫынсем валли, юлташсем валли, тен, ӗҫтешсем валли вӗсен паянхи ӗҫ кунӗ лайӑх иртсе кайтӑр, ҫитес канмалли кунсем лайӑх иртсе кайччӑр тесе мӗншӗн эрнекун вӗт-ха ыран канмалли кунсем пуҫланаҫҫӗ. Ҫапла ӑсатӑр, эпир вара илемлӗ юрӑпа киленнӗ хыҫҫӑн ҫак саламсемпе тӳрӗ эфирта паллаштаратпӑр та пирӗнпех пулӑр. ҫав. Тинӗс те хумханчӗ пуль ҫав. Икӗ хумӗ пӗрле пӗр пулса карапа путарчӗҫ пуль ҫав. Икӗ хумӗ пӗрле пӗр пулса карапа путарчӗҫ пуль ҫав. Анне те ылханчӗ пуль ҫав. Атте те ылханчӗ пуль ҫав. Икӗ ылхан пӗрле пӗр пулса телее пӗтерчӗҫ пуль ҫав. Икӗ ылхан пӗрле пӗр пулса телее пӗтерчӗҫ пуль ҫав. Икӗ ылхан пӗрле пӗр пулса телее пӗтерчӗҫ пуль ҫав. Икӗ ылхан пӗрле пӗр пулса телее пӗтерчӗҫ пуль ҫав. Вӑхӑт ҫитрӗ эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса хӑварнӑ саламсене вуласа пама. Татьяна Артемьева Вӑрмар районӗнчи Арапуҫ ялӗнче пурӑнакан хамӑрӑн хисеплӗ ҫыннӑмӑра Олеся Николаевна Петрована чаплӑ юбилейпа чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Сана чунтан хисеплӗ хисеплесе пурнӑҫра чи кирлине ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама ӑнӑҫу сунатпӑр. Малалла утас ҫуллӑ такӑр утӑмсем сулмаклӑ пулччӑр тесе ҫырать. Ҫывӑх ҫыннусемпе, ачусемпе савӑнӑҫ курса нумай ҫул телейлӗ пурӑнмалла пултӑр, мӗн ӗмӗтленни пурнӑҫлантӑр. Саламлаканӗсем амӑшӗ, ашшӗ, мӑшӑрӗ, ывӑлӗ, хӗрӗ, хунямӑшӗ Петровсем, Малахеевсен тата Артемьевсен ҫемйисем. Эпир те саламлатпӑр. Олеся Николаевна тата пӗчӗк салам юратнӑ ывӑлӗсемпе мӑнукӗсем Тутарстан Республикинчи Пӑва районӗнчи Пӳркел ялӗнче пурӑнакан ашшӗ-амӑшӗсене Марина Михайловнӑпа Михаил Петровича пысӑк салам ҫырса хӑварнӑ саламлатпӑр тесе ҫыраҫҫӗ. Пурин патне те хӗрӳллӗ салам вӗҫтеретпӗр акӑ черетлӗ саламлӑ ҫырупа паллаштаратӑп. Сывлӑх сунатпӑр. Паян эпир сирӗн ир пулсан кӑларӑм урлӑ Патӑрьел районӗнче Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакан Косолапов Юрий Леонидовича ҫывхарса килекен ҫуралнӑ кунпа чи ырӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Санӑн ырӑ кӑмӑлу, ӗҫченлӗхӳпе маттурлӑху нихӑҫан та ан иксӗлччӗр. Куҫу яланах ҫӑлтӑрла ҫиҫтӗр, сӑн-питӳнте сар хӗвел шевли вылятӑр. Малашнехи пурнӑҫра юман пек ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, кӗр мӑнтӑрӗ пек пуянлӑх сунатпӑр эпир сана. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑварпа кӗрекӳ юратнӑ тӑвансемпе тулли пултӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ Олеся, ачисем Кириллпа Рома тата мӗнпур тӑванӗсем. Тавтапуҫ тесе ҫырса янӑ. Юрий Леонидович саламлатпӑр сире ҫуралнӑ кунпа ҫывхарса килекен ҫутӑ уявпа кӑмӑлтанах. Пурне те саламлатпӑр. Паянхи илемлӗ кун ҫут тӗнчене килнисене уяв паллӑ тӑвакансене илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Ытарайми эсир пурте паян Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама Хисеплесе сире чунтан вартан Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман Эпир те тус-тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче Пӗр йӑвӑри пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче Хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус-тӑван кӗрекинче Пӗрле халь савӑнар кӑмӑлтан. Саркайӑксем. Кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юрӑ шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Хаклӑ кураканӑмӑрсем, тӳре эфирта ир пулсан кӑларӑм ӑна ертсе пыраканӗсем эпир Дмитрий Верьялов тата эпӗ Ольга Элиме. Ҫуллахи вӑхӑтра пиртен кашниех илӗртӳллӗ те илемлӗ, яштака кӗлеткеллӗ пулма ӗмӗтленет. Уйрӑмах чӑнах та ҫуллахи тапхӑрта эпир ҫак ӗмӗте пурнӑҫа кӗртес тесе тӑрӑшатпӑр. Пӗрисем диетӑна пӑхӑнаҫҫӗ, теприсем тӗрӗс апатланма тӑрӑшаҫҫӗ тата теприсем спортпа туслашаҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра мӗн ҫисен, мӗн ҫимесен лайӑхрах-ха тата начарланас тесен, илӗртӳллӗ кӗлеткеллӗ пулас тесен мӗн тумалла-ха? Ҫакӑн пирки пире паян пирӗн хӑна каласа парать. Пирӗн патра паян хӑнара тухтӑр диетолог Алина Геннадьевна Тимофеева. Алина Геннадьевна, ырӑ ир пултӑр сире. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Питӗ хавас сире курма. Алина Геннадьевна каласа пар-ха тархасшӑн, ҫуллахи апатлану ытти тапхӑрти апатлануран уйрӑлса тӑрать-ши? Мӗн нумайрах ҫимелле, мӗн сахалрах ҫимелле, мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Паллах, кунта уйрӑлмаксем нумай, конечно. Ҫуллахи вӑхӑтпа усӑ курса эпир ытларах пахча ҫимӗҫ ҫиме тӑрӑшмалла. Халь нумай илсе килеҫҫӗ пирӗн патне, конечно. Ют тӑрӑхран кӳрсе килеҫҫӗ. Ҫампек. Ҫампек. Но пирӗн тӑрӑшмалла ҫуллахи вӑхӑтра все-таки ҫиме пирӗн республикӑра, да, республикӑра Хамӑр ӳстернӗ ҫимӗҫе. Терӗс, терӗс, ҫампек, ҫампек. Кунта витаминсем эппин ытларах. Паллах ӗнтӗ хамӑр пӑхса ӳстеретпӗр, хамӑр шӑваратпӑр, ҫитӗнтеретпӗр пулсассӑн кунта нимле хими япали те ҫук ҫапла-и? Чӑнах та ҫуллахи тапхӑрта лавккара та тӗрлӗ экзотикӑллӑ апат-ҫимӗҫ нумайрах пулать. Тӗрӗс Вӗсене ҫиме те хӑрамалла-ҫке. Вӗсем хӑш-пӗр ҫынсемшӗн пачах та сиенлӗ пулма пултараҫҫӗ организмшӑн ҫапла вӗт. Ҫавӑн пек пирӗн патра ӳссе ӳсмен вӗсем, и эпир ун патне хӑнӑхса ҫитмен хӑнӑхса ҫитмен ҫавӑн пек. Хӑшӗ-пӗрин аллерги пулма пултарать е пӗр-пӗр чир шала кайма пултарать. Ҫавӑн пек те пулма пултарать. Хамӑр рациона вара мӗнле ҫимӗҫсемпе, пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла каларӑмӑр ӗнтӗ, тата мӗнле ҫимӗҫсемпе пуянлатма тӑрӑшмалла-ха пирӗн? Эпир ҫулла манса каятпӑр белок теппӗр ӗнтӗ апат-ҫимӗҫ пирки. Часть нумайтарах эпир пирӗн республикӑра, конечно, аш-какай ҫиеҫҫӗ. Аш-какай ҫулла ҫиес килмест. И ҫампа эпир обязательно заменять тумалла пирӗн кисломолочный напиток. напиток. Сӗт-ҫу продукцийӗпе Ҫам усӑ пек, да, курмалла. темелле Тӑпӑр ҫимелле, хӑйма, чӑкӑт, кайӑк-кӗшӗк ҫӑмартинчен пӗҫермелле апат. Ҫавӑнпа час-часах эпир манса каятпӑр. Белокпа пуян апат усӑ курсан лайӑхрах пуль. Ҫулла чӑнах та шӑрӑх чухне ашшӗ какай ытлашши ҫиес килмест эп ҫакна даже эпӗ, эпӗ те ҫакна сиснӗ. Каннӑ чухне кӑна шашлык лайӑх анать ҫапла. Вот шашлыкпа, конечно, Асӑрхануллӑ пулмалла. Иртӗхмелле мар ытлашши. Ҫампек, ҫампек, ҫапла. Чӑнах та питӗ интереслӗ. Хӑшӗ-пӗри шутланӑ тӑрӑх начарланас текенсем ӗнтӗ ытларах ҫак шухӑшпа пурӑнаҫҫӗ те ҫуллахи тапхӑр начарланас текенсемшӗн чи ӑнӑҫлӑ тапхӑр тесе шухӑшлатпӑр эпир. Ку тӗрӗс-ши? Ҫуллахи вӑхӑтра ӳт ывӑршӗ аван, аванах чакать. Кунта эпир ӑна. Асӑрханатпӑр. Вӗсем сентябрьте, октябрьте килнӗ чухне пирӗн патна вара эпир курапӑр, что чакнӑ йывӑрӑшӗ, но кунта как раз Белок ҫитменнипе чакать. Белок ҫампа, ҫампек, ҫампек, да. Белок ҫитменнипе чакать. Эпир мӗнле калаҫҫӗ, мышечной массы теряем. А жир Апла пулсан ҫуллахи тапхӑрта хырӑм чакмас, мышцӑсем чакаҫҫӗ. Ҫам пек. Ӳт йывӑрӑшӗ вара ҫавӑн пекех юлать. Ҫапла ведь Юлать. Ҫампа ӑна чухне. Ҫавӑнпа та ҫулла эп ӑнланнӑ тӑрӑх пирӗн калаҫуран нумайрах аш-какай ҫимелле, спорт хӑнӑхтарӑвӗсене тумалла, шыв нумайрах ӗҫме, шыв пирки, шыв акӑ хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, кӑштах ӗнтӗ хырӑма чакарас тесен шыв нумайрах ӗҫмелле теҫҫӗ, 3-4 литр шыв ӗҫмелле теҫҫӗ, шыв тӗрӗс вӑл ҫакӑ? 3-4 литр тӗрӗс мар, вӑл ҫампа эпир мӗнле ӗҫмелле? Ирхине тӑраппӑр, пӗр стакан шыв ӗҫсе яраппӑр. Натощак тетпӗр те. Кайран кашни апат ҫине умӗн пирӗн 20 минутран ҫитес да ӗҫмелле пӗр стакан шыв. Вара кайран 20 минутран ҫиеппӗр апат. И ӑна ҫимелле кашни апат умӗн. Ҫакна шута илмелле. Эппин, ҫак апат-ҫимӗҫ хырӑмра пирӗн организмра лайӑхрах шӑранать шыв ӗҫсессӗн. Ну, калаҫҫӗ, центр насыщения голода и центр жажды пирӗн пӗрле находиться тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир малтан шыв ӗҫмелле, вара организм пӗлет те шыв ӗҫес килме ҫурӑх тесе, вара эпир апат нумайтарах ҫиместпӗр. Сахалтарах. Сахалтарах Мӗншӗн тесен шыв ӗҫнипе пирӗн хырӑм пурпӗрех кӑштах тулать. Ҫапла вӗт-ха эпир хырӑм выҫнине кӑштах ирттерсе те ярать пулин те. Ҫам пек те. Ак иккен мӗншӗн шыв ӗҫсен траннӑ тесе шутлатӑн хӑвна. Хӑш-пӗрисем хырӑма чакарас тесен шыв ӗҫеҫҫӗ те удаваҫҫӗ хырӑма апат ҫирӗм тесе. Тата калаҫҫӗ хӑш-пӗрисем апат тунӑ хыҫҫӑн шыв ӗҫме юрамасть теҫҫӗ. Тӗрӗс-и вӑл ҫакӑ? Вӑл научное подтверждение илмен, но лучше шыв ӗҫмелле апат Умӗн. Умӗн. Умӗн ӗҫсессӗн лайӑхрах. Лайӑхрах. Аха, акӑ ҫапларах ыйту пур-ха манӑн. Хӑшӗ-пӗри начарланассишӗн тем тума та хатӗр. Темӗн тӗрлӗ диетӑна пӑхӑнать, калӑпӑр, спортпа та туслӑ вӑл тӗрӗс апатланма тӑрӑшать, анчах та ниепле те ӳт йывӑрӑшӗ унӑн чакмасть. Тепри вара пач урӑхла. Унӑн кӑштах мӑнтӑрланмалла, ӳт хушмалла. Вӑл вара ниепле те ӳт хушаймасть. Ку мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши? Нумай ҫимелле. Нумайрах ҫимелле. Ҫавӑн пек-и? Ҫавӑн пек те пулма пултарать. Енчен те пулсан ҫын нумай уже нумай вӑхӑт, если вӑл терес ҫиет, спортпа, да, спортпа тусланать вара результат ӑна устраивать тумасть пулсан, килӗшмест вара, да, килӗшмест пулсассӑн, вара специалист патне каймалла. Эппин, организмра темӗн пур. Хӑшӗ ӑна ӳт ага, начарланма е ӳт хушма памасть. Тӗрӗс. Вара специалист диагностика ирттерет те, вара эпир калаяпӑр. Мен тата тумаллине Сӑлтавӗ мӗнре тупса палӑртатӑр эппин? Ҫам пек. Мӗнле чир пур калӑпӑр ҫыннӑн ҫапла вӗт-ха чире пула та хӑшӗ-пӗрисем хӑшӗ-пӗрисемпе ҫакӑн пек лару-тӑру сиксе тухма пултарать-ҫке. Интереслӗ. Туссем, тӑванӑмӑрсем, ҫырса ярӑр мӗнле ыйтусем пур пирӗн патра тухтӑр-диетолог паян хӑнара. Эпир калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр хальлӗхе илемлӗ юрӑпа киленер-ха. Давай, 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 Сасси шурӑ пулсасан, урай хури ним те мар, хамӑр чипер пулсасан, ҫын сӑмахӗ ним те мар. Лаша ури саккӑр мар, саккӑр пулма кирлӗ мар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, яш чух савӑнса юрлар. Юрласшӑн те марччӗ эп, ташласшӑн те марччӗ эп, хамӑр тӑвансем ташланине пӑхса тӑрасшӑнччӗ эп. Шывпа Пулатех, пулатех, ташши юрри пулатех, ташши юрри пулмасан намӑс курни пулатех. Елки-палки булавки вӗҫерӗнче пулмалла, елки-палки яшӗмӗрӗ иртсе кайрӗ пулмалла. Балалайка аврине хурамаран туннӑ пуль, ҫакӑ ялӑн хӗрӗсене тункатаран туннӑ пуль. Эх, сад виноград пиҫсе ҫитеймен-ҫке, атте-анне виноват, хитре тӑвайман-ҫке. Давай, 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 Хура вӑрман хӗрринче ман савнине хӗнеҫҫӗ, хӗнеччӗрех, хӗнеччӗр, пӗрех манран сивӗнчӗ. Савни эсӗ хӑвна ху, лайӑх тесе ан шутла, пурччӗ иртнӗ пасарта сан пек куштан качака. Машина иртсе пырать, тусанӗ тухса пырать, юрламӑттӑм, ташламӑттӑм, ӗмӗрӗм иртсе пырать. Мунчалӑх пӗчӗккӗ, уҫса пухма пит лайӑх, манӑн савни пӗчӗккӗ, ҫавӑрса ҫакма пит лайӑх. Муркаш хӗрӗ чиперке, эс мӗн ятлӑ пултӑн-ке, тӑн кӗртсе илчӗ пӗрре, сюда иска пулчӗ-ҫке. Шеллетерчӗ арӑм кофта хыҫалтан вӑрӑм разрез, ун светодиодный юбка аякран пӑхсан капец. Уй варринчи ват юмане мӑн туратран паллатпӑр, ҫакӑ ялӑн хӗррисене мӑн сӑмсаран паллатпӑр. Сӑпаҫипа куккукне ҫичҫӑмарта тунӑшӑн, сӑпаҫипа тӑвансене хисеплесе чӗннӗшӗн. Давай, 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 Улма ҫиекен те пур, мӑйӑр ҫиекен те пур, йӗри-тавра пӑхрӑм та пире ҫиекен те пур. Пӑхӑр-пӑхӑр мачча ҫине, мачча ытла хурах мар, пӑхӑр-пӑхӑр пирӗн ҫине, эпир пит начарах мар. Сикӗр-сикӗр шывалла, шыв сирпӗнсе тӑмалла, ҫакӑ ялӑн хӗрӗсене пӑрпалатса ямалла. Ҫын кӗсйинче тем те пулӗ, тӳрех чиксе ан илӗр, такмак ҫинче тем те пулӗ, хӑвӑр ҫине ан илӗр. Вӑт ҫапла пурӑнатпӑр тӑванӑмӑрсем, ҫӗрулми шултра пулсан, ҫумӑр ҫуса парсан выҫӑ вилместпӗр! Хаклӑ куракансем, сире пурне те тепӗр хут ырӑ ир пултӑр. Сирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑварӑм. Пирӗн патра паян хӑнара э, тухтӑр диетолог Алина Геннадьевна Тимофеева. Алина Геннадьевна, тепӗр хут ырӑ ир пултӑр сире те. Ырӑ кун пултӑр. Алина Геннадьевна каласа парсамӑрччӗ, илемлӗ кӗлеткеллӗ пулас тесен диетӑна пӑхӑнни, тӗрӗс апатланни кӑна ҫителӗклӗ-и? Диета мен вӑл диета калаҫмалла малтан. Диета вӑл вынужденная мера тепӗр. Ҫампа ӑна диетӑпа ҫитереҫҫӗ кама? Чирлӗ ҫынна. Операцине хатӗрлесе хатӗрлесе да хатӗрленмелле. Операци хыҫҫӑн ҫитереҫҫӗ диетӑпа ҫынсене. Веҫ ҫиме юрамасть, да? Ҫампа та диетӑпа усӑ кураҫҫӗ тухтӑрсем. Кайран калапӑр, ограничение пур. Диета мен вӑл диета, вӑл ограничение вещь. Хӑш-пӗр ҫимӗҫе ҫиме юраманни. Ҫам пек. И уна ограничение параҫҫӗ ачисене, пур япала ачисене ҫитерейместпӗр эпир. Мӑн хырӑмлӑ хӗрарӑмсене. И ҫампа кунта ахаль ҫынна диетӑпа усӑ курас тесен питӗ короткий срока кӑна юрать пӑхма. Темле пулсан та рационпа ҫимелле. Мен кирлине веҫ ҫимелле кашни кун. Ҫампа та час-часах ҫынсем шутлаҫҫӗ, что. Диетӑпа пурӑнсан вара эпир яланах илемлӗ пулатпӑр. Илемлӗ пулатпӑр, хитре пулатпӑр. Но ҫам пек пулмасть. Ӑна все-таки рационпа ҫиме тӑрӑшать. Тӗрӗс апатланмалла. Диета тытмалла мар, тӗрӗс шайлашуллӑ апатланмалла. Яланах диетӑра пурӑнсассӑн ку вӑл организма питӗ пысӑк сиен кӳрет ҫапла-и? Ҫампа пӗрмаях шутламалла, эп мана мӗн тума диета кирлӗ? Эп хитре кӑна пулас килет-ли ман или Е сывлӑхлӑ та пулас килет. Ҫам пек. Апла пулсан тӗрӗс апатланма тытӑнтӑмӑр пулсан, ак калӑпӑр эпир Элимепе малалла пирӗн мӗн тумалла? Анчах тӗрӗс апатланни пуҫламалла. Чӑнах та. Вара тӗрӗс апата ҫиме пуҫлатпӑр та пирӗн организм хӑй пире калать уже. Кроссовки тӑхӑнмалла, кайса чупмалла, стадиона е парка е вӑрмана каймалла. Пирӗн желание появляется. Да, Кӑмӑл ҫуралать. Кӑмӑл ҫуралать ҫам пек. Тӗрӗс апатланни кӑна ҫителӗксӗр эппин, эппин хусканусем тумалла. Мышцӑсене яланах ӗҫлеттермелле, хамӑр кӗлеткене ҫапла хытсан ларччӑр Ҫам пек, мӗнле вырӑсла калаҫҫӗ, основной метаболический орган мышечная масса. Ҫампа та мышечная массӑна пирӗн мӗнле каларӑмӑр, белок ҫитермелле. Да, ӗҫлеттермелле ӑна. Чупма каймасан та ахаль ҫыврасун уҫӑлса ҫӳрени те питӗ лайӑх пулӑшать ҫапла. Велосипед те халь ҫула, пожалуйста, роликовые коньки тӑхӑнатпӑр. Эпӗ кайрӑм. Чӑнах та суйласа илме тӑрӑшмалла кирек мӗнле спорт тӗсне те камӑн ӑҫталла чун туртӑнать ҫапла. Халӗ ӳт йывӑрӑшне чакарас текенсем валли ятарлӑ чейсем сутаҫҫӗ. Ҫак чейсем начарланма пулӑшаҫҫӗ-и вӗсем? Чейсем хӑй пӗр чей начарланма пулӑшмасть, конечно. Вӑл короткий срок кӑна парать пире результат тепӗр вара. И ҫампа эпир комплексно подходить тумалла. Пӑхӑнмалла пӗтӗмӗшле тӗрӗс апатлану йӗркине. Чей вот апат ҫиме тӗрӗс пуҫларӑмӑр. Чейне усӑ курма юрать ҫав вӑхӑтрах. Тӗрӗс. Спортпа та туслӑ пулмалла ҫав вӑхӑтрах. Чейне кӑна ӗҫсе ларнипе нимӗн те пулмасть. Ага. Тата чейпе пӗрле торт темскер илсе килсен вара кунта пушшех те самӑрӑлса кайма пулать. Кӑсӑклӑ, питӗ кӑсӑклӑ чӑнах та. Пирӗн хушӑра эпир калама хӑнӑхнӑ ӗнтӗ вӗсем пирки вегетарианецсем тетпӗр. Аш-какай ҫимен ҫынсем пур. Вӗсем пирки мӗн калама пултаратӑр? Чӑнах та аш-какай ҫименни пирӗн сывлӑхшӑн усӑллӑ пулса тӑрать-и? Вегетарианцсемсӗр пуҫне тата вегансем пур. Вӗсем аш-какай кӑна мар, вӗсем сӗт те ӗҫмеҫҫӗ, ҫӑмарта та ҫимеҫҫӗ, пулӑ та ҫимеҫҫӗ, курӑк кӑна ҫисе пурӑнаҫҫӗ. Вӑл аш-какай аш-какайран пуҫлатпӑр пуль малтан. Пирӗн республикӑра аш-какай нумай ҫиетпӗр эпир терӗмӗр уже. И аш-какая нумай ҫимелле мар, конечно. Вообще пациентсене эпир рекомендация парап, что аш-какая пӗр ҫиеппӗр виҫӗ раз эрнере кӑна. Ӑна ҫимелле кӑнтӑрла вӑхӑт кӑнтӑрла апат ҫинӗ чухне 11-тен 12-чен 14-чен, 12-пе 12-чен вара ун чухне пирӗн калапӑр ферментативный система лайӑхтарах ӗҫлет. Вара эпир аш-какая лайӑх лайӑхрах йышӑнатпӑр. Йышӑнатпӑр, тӗрӗс. А вегетарианцсем пирӗн республикӑра питӗ вегетарианцсем валли шутсӑр калаймастпӑр, что лайӑх место, да. Условисем ҫук. Условисем ҫук. Пирӗн вот халь пирӗн нумай пахчара ӳснӗ продуктсем, а кайран Хӗлле ҫук вӗсем. Хӗлле менче пӗр банкӑран консервированный апат вӑл тӗрӗс мар кун пек нумай ҫиме. Ҫавӑнпа та пӑхмалла ӑҫта пурӑнатпӑр эпир. И халь тата вегетарианцсем ачисене те. Хӑнӑхтараҫҫӗ. Хӑнӑхтараҫҫӗ. Ачисене те, кушаккисене те, йыттисене те. Пӗтӗм ҫемье. Ачасем тӑваш ҫимелле ҫапла-и? Ачасене, наверное, выбор предоставлять тумалла. Вӗсем веҫ терес апат-ҫимӗҫсене памалла. Вӗсем вӗсем хӑйсем вара хӑйсем суйласа илмелле. Да. Ман, например, кӗҫӗн ывӑлӗ ҫимест. Хӑй ҫимест. Эпир ҫитерместпӗр силком или ограничивать тумастпӑр. Ну вот ҫимест тет. Ҫиес килмест. Ҫиес килмест тет. Аш-какайри белок вырӑнне соя белокне усӑ курма юрать-и? Соя вӗсем тӗрлӗ белоксем. Ҫавӑнпа та аш-какай уна ҫимелле, вот каларӑмӑр уже, тӑпӑрч ҫимелле, ҫӑмарта ҫимелле, ҫимелле турӑх, вот ҫавӑн пек замена тумалла. Апла пулсан чӗрчун белокӗсемпе ӳсен-тӑран белокӗсем вӗсем пӗрех мар, вӗсем пӗр пек усӑллӑ мар, вӗсене арпаштарма юрамасть. Пополам ҫимелле. 50 на 50 хотя бы. Вӗсене те, кӗсене те усӑ курма юрать. Пӗринпе кӑна ҫисе пурӑнни, усӑ курни, эппин, лайӑхах мар организмшӑн. Ҫавӑн пекех мӗнлерех калаҫҫӗ? Каҫпа 18 сехет иртсессӗн каҫхи улттӑ хыҫҫӑн апат ҫиме юрамасть теҫҫӗ. Енчен те хитре пулас килет пулсассӑн, начарланас тесессӗн ку тӗрӗс-и? Вӑл тӗрӗс те тӗрӗс мар те. Ҫем пек похвала ӗнтӗ. Веҫ йывӑр иккен кунта. Ҫем пек. Апатланма, тӗрӗс апатланма йывӑр мар. Принципсене соблюдать тумалла просто. Кунта каҫхи каҫхине ултӑ хыҫҫӑн мен ҫийӗпӗр пӗр салат типӗр. Бутерброд. Бутерброд. Мӗнле бутерброд ҫиет? Кам мӗнле? Ҫыврас умӗн йывӑр апат ҫиме юрамасть. Ҫӑмӑл апат ҫимелле. Цельнозерновой ҫӑкӑр или хлебцы те пӗр халь пур. Вот унпа хӑяр, помидор унта хурса. Турӑх ӗҫмелле, кефир. Ҫӑмӑл апат эппин ҫиме тӑрӑшмалла. Эпир вара мӗнлерех хӑнӑхнӑ? Ӗҫрен килетпӗр те ҫисе лартатпӑр та ҫывӑрма выртатпӑр. Ага, тӳрех. Апла-тӑк, Алина Геннадьевна, эпӗ тӑваннӑ тӑрӑх пирӗн калаҫура ытлашши диетӑсем нумай тытмалла мар, тӗрӗс апатланмалла, шайлашуллӑ апатланмалла, веҫ виҫеллӗ пулмалла. Пылак япаласене, тортсене те вӗсене те ҫиме юрать, анчах та нумай мар, виҫеллӗ, ҫителӗклӗ. 5% вӗсене ҫимелле, урӑх от общего от общей калорийности. Ҫавӑн пекех яланах асра тытмалла, эпир ӑҫта пурӑнатпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн кунта, пирӗн республикӑра, пирӗн тӑрӑхра ҫут ҫанталӑкӑн кирек хӑш тапхӑрӗ те эпир тӑватӑ тапхӑрта пурӑнатпӑр ҫапла. Эппин пӗр тапхӑртан тепӗр тапхӑра куҫнӑ чухне пирӗн организмра та тӗрлӗ йышши ылмашу, улшӑну пулса иртет. Ҫавна та шута илмелле ӗнтӗ. Хаклӑ куракансем, мӗн тумаллине пӗлместӗр пулсан Алина Геннадьевнӑран ыйтса пӗлме пултаратӑр. Килӗр ҫав пек. Мӗнле сӗнӳсем панӑ вӑл эсир пирӗн куракансене халӗ пирӗн кӑларӑм та пӗчӗккӗн вӗҫленсе пырать самантпа усӑ курса? Эсир диетӑсемпе нумайтарах вӗсем ҫине ан пӑхӑр. Ҫынсем ҫине те пӑхмалла мар, хӑвна пӗлмелле и специалистсем патне обращаться тумалла, ежели сирӗн темскер ыратать пулсан соседкӑпа мар калаҫса илмелле. Специалистран ыйтмалла. Специалистран ыйтмалла тӗрӗс. Хамӑр тӗллен сывлӑха ҫирӗплетме пӗлместпӗр пулсассӑн, хамӑр сывлӑх пирки, организм пирки ытлашши пӗлсех каймастпӑр пулсан, тӳрех специалист патне ҫул тытмалла. Хӑвӑрӑн ӳт-кӗлеткене организма итлеме пӗлмелле. Ҫапла? Ҫам пек. Тӗрӗс. Ырлӑх сывлӑх сире. Алина Геннадьевна, питӗ кӑмӑллӑ калаҫу пулчӗ. Тавтапуҫ сире сӗнӳсемшӗн. Пысӑк тав. Сире те тавтапуҫ чӗннӗшӗн. Хаклӑ куракансем, ир пулсан кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпир Эльмепе пӗрле сире сирӗн ҫуллахи кунсем, ӑшӑ кунсем, паянхи пек начар кунсем мар, ӑшӑ кунсем кӑмӑллӑ иртсе кайччӑр. Ҫапла-и? Ҫапла, чӑнах та ҫуллахи тапхӑр сире чи илемлӗ те савӑк самантсем парнелетӗр хаклӑ куракансем. Халӗ ӗнтӗ эпир сирӗнпеле уйӑхлӑха сывпуллашатпӑр. Отпуска каять ир пулсан кӑларӑм. Ҫавӑнпа та ҫурла уйӑхӗнче тӳре эфира тепӗр хутченех тухӗ вӑл. Мӗнех, тӗл пуличчен тесе калатпӑр. Лайӑх пурӑнӑр, чипер пурӑнӑр. Кӑларӑма ертсе пыраканӗсем вара эпир пултӑмӑр Дмитрий Вериялов тата Ольга Элиме. Чипер йывӑр.